Hello, hello everyone, good morning. Hopefully आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। And this is Bimal. Mui gom agong, tumi aja gorong gom ago, gome thana dorkar, gome thobatte na de. Tomare na, specially mui more mui nijere nije gome thobatte. And obviously sato sat tomareyo huji hajiye thobatte. Mui phage phuge ejong, bigidi gorong nanakkan bugurong bagarang baj madonge. Social media-t thang active. Mui jedikke modokke manuj aro sagor agon. To moro daitto thai di ekkan hoda hobar, senotte ejong. To jai hok, ghotonagan olode idikke, ei ajkal amar mane Changma mili hoyekko, mui bekkun no hom, gom gom mili agon, jode bode gom gom mili agon, dol dol mili agon, mane onek kiju entertain gotton, manuchunore ajadon ba manuchunore dol dol ubodej dedon. Yes, definitely, taratte, specially mo toppettun egotal egotal best of luck and obviously hojpana. But jigune ama Changma jattore hadon, hoyekko mili agon, Changma jattore hadon, Changma man somman, Changma tradition, Changmar hi hom custom ba sal solon, everything sinire muji peladon, mane puji peladon. Tarar oslil ei heye dege dege, body dege dege, unwanted jinissani jini ami kamona no guri sebatte, jini only kamona gora jaide redot ba hoyekkani jinis amar sorirot, amar hoyekkani ongo prottongo age, jini ami sinire aboron dini, ei mane sinire ami andol dage pei. To sini manye mujunge mane degong degong nana, jete pari kintu keno jabo, judi kintu tobe bote sidikke type-or gurinei dega degang guri thanagi ba deganagi uddejjo hi? Uddejjo hi? Sidikke dhoronor hoyekko zombie ama Changma mili agon, zombie type-or. Ama Bangladesh-ottun agon, mui do ene Bangladesh-ottun noi, ama Bharotottun agon. Mane ama Changma hulottun agonne ek hodai. Te jigune nahi omohodo gurinei corona virus-o dok gurinei soradon. Not only that, heye do sin do heye degan, heye degana legale ukkun aro ekkan trend ecche. Heye degana jukko do soler oi, sibe obbahoto roi jiyegoi, sibe do soler heye dege dege, body dege dege, mujungedi jinissani dule dule dege dege, mane tole ugure jinis ekka ekka degong degong nana oi hongotte bo sondeho. Obode udune no obode udune kintu kintu tobe tobe bote bote interesting o arekka sidung arekka hoje dege do arekka ulle dege do sidikke type-or. Specially ama gabucchigun ulot palot oi utton ba odon, nosto odon. Te mui do haje no sem sen, no sem mui, senotte mui hoi pem hobatte ecchonge. Bej hoyek din dhori dega jar, nangan mui no hom, hom bej tumiyo degor parapang. Oh, sorry, sin hobar akkedi hong. Sini do non stop dega jai, dega jai, yes, dega jai. Tarare se hodani hobar ole tara hon Urfi Javed-e gorette sale tar hi? Sunny Leone gorette tar hi? Tai bile more ekko hugure hamaratte sene mui se hugure hamerembe nahi? Mui hamerembe nahi? Sidikke ole sengeri ekka guri no degene direct ulle ulle bek kiju uai chaklak guri degele do oido. Bek degele do oido. Se kintu, kintu degang degang nana ekka ekka dega jar, ekka ekka no jar. Hi bujibar so? Uddanone manuchunore mare fele bolai totte. Specially gabur morottunore, redot gum hari nijor. Gome dale gum jei no patton, osomoy nosto odon. Balokkani oi pare do tarar. Nanakkan jinis se somoyot uttejona sara de bej morottunor. Se uttejona sara no denar loge loge tumi degor sidikke, te tara hudu jibakkoi, hudu lungibakkoi tara. Nosto odon. Nijor dhatu koi gotton, nijor heyer bol nosto or. Emonki porasona, everything, each and everything tarar dongso or. Te se jinissan bujjo na. Nijor followers pebatte jene, popularity pebatte jene, sidikke guri hette, sidikke shortcut rasta hette. Mui iyot mention no gurim, sidikke bishes guri je je Changma milegun goron, sidikke gun sigunore hongotte mui. Mui onno jattore no hom, manye jadore hone lab nei, nijo jattore ekke thik gorana dorkar. Ama Changma mile sidikko hoyekko agonne, jemon TikToker, Facebook reel creator ba Facebook-ot blogger sidikke dhoronor hoyekko agon, emon agon. Specially Changma milegun hombe mui, bekkun noi. Gom gom mile agon, gelle heli mui mention gocchong. Are gel gom gom mile jemon tumi amar Changma mile proud feel gorana dorkar, Rituparna, footballer, Onek, onek dol. Fancy Chakma guri ekko age, Chakma Fancy, mo bon sibe. Te dol hoda batta, dol hoda hoi. And Dipanita Chakma singer, prochur agon, prochur agon. Milegun gom. Morottuno ek dagi agon bitirikke, mane mui morotore, tobe sidikke je hom dega jai morotore. Milegune becche ai. Jai hok, se hoyekko mili, jigun nahi fully loaded zombies, and ikkini do se heye degana sin do jari age, heye degana, huli huli degana, omuk degana, ekka ekka degong degong nana gorana sini do ageyo age, sexual content-or uguri video banana sini do ageyo age, but ikke trend-to solat olode goba gobi solana, goba gobir uguri viral, mane hodok gobi paroj, jodok bej manjore gobi paroj, kukuro sobok, kottar baccha bol, ere hade mogoda lakke, omuk somuk, sidikke type-or emergency type-or hoda batta loi ikkini manuchchune, specially ama Changma milegune, mane followers grab gottonne. Are bon lok, follower judi kecche guri pebar sode, gom, ekdom pure follower judi pebar sode, gom activity gorona, manjere gom gom message dona, dol dol jinis sigona. Tui naji janot, yes, naji janot, na jana hengeri sigana. Tui naji no jai manuchchunore entertain gorna. Ba tui emon guri najibi jiyen tor honnala para mujungedi jinissani dulir. Ba honnala para tor pijedi pittin dega jar, toledi, toledi, toledi honnala para petto dega jar, nepok dega jar. Te sini bej do, over, over acting sini, over. Tumi do jogot songsaror jidukkun bana ama Changma na goda morottun, gottal morottun saj gorotte. Bana sin noi, je goba gobi. Uguro sobure, tor babe ni, tor ma dide nahi, tor ma sin hei hocche nahi, ekkore hoi no pacche hoda. Te sini ekku mili ijebe no pojai do se hodani, na do pojai, na do manai. Nije mili ekka sidi goccho. Je kuno muhurte ade bajare jede judi donga bongang guri jabe jubai judi gang rape goronde oi, sekke do morottunor duj obo se. Tumi dege dege theba, iyen dege ba ubun dega, lup lup gorong gorong. Morottune do tomare dele hobakke tumi becche mili. Ibe do emne becche mili, ibere sale attack guri, muguju bon, dik dige diyo. Dik dige dile goi sekke tumi aro, "O, ei mili guri morodor ottachar re, ei re, sei re" guriba sekkene. Dego tumi, goro sini, te hole bejal. Ei ikku mui hongotte, more ei hobakke, uguro sobure, omuk some tor babo dine tengale gorongor nahi re, ei re, sei re guribak. Mo babo dine tengale goro ar no goro, toma babo dine tengale do goror. Toma babo dine, toma ma dine tengale do goror. Toma ma babe je tengagun duk gurinei tomare padeyon, tengagun padadon, porasona guribatte sigon singari no gurinei, heye beji beji degebatte nahi toma ma mai tomare porasona gorodonne? Biyakkolun. Uma. Sorry. Muiyo gobi gobi beralongotte nahi. Na. Bon lok. Bor bej je mone goro se hodan holung. Sini no goccho. Goba gobi gurinei honna hoj pebo. Jigun tumi, tomare je tumi mone gorotte tomare gobiniye, gobini je tumi mone gorotte tomar followers batton, sigun tomare hoj pene follow no gotton si. Hoj pene noi di. Bij digini follow gottonne tomare. Bij digini follow gotton, bij digini share gottonne. Tumi iyen mone no hoccho je tomare follow gotton, share gotton. Tumi manye nojorot ekdom ekku jot samanno kutsit hi hom, mane hi, na, settoman no hom, settoman hole aro more iye obak. Ekdom nogonyo, nogonyo manuj ijebe porichito de. Hitte sidikke activity, sidikke hoda batta ole hono jone harore hoi no pan. Sagori ji age, sagori ji age. Mui do jemon mui pagol solong, thik age? Mui pagol solong. Pagol solona dorkar age. Entertain gorong, tumiyo goro. Naji jano, najo. Yes, homor page jano pago, phun page jane pago, dene pago, bange pago, toma bebar. But emon jinis no pageyo, je jinissani pagele morottunor bidirikki jiniso paga jai para. Sini no pageyo. Osubide do sini loi. Poribesh duson oi. Manujor man somman koi oi. Nijo ma babor, tomar nijor ma babor, tomar bongso, ongso, bongso bekkunor man somman, specially ama Changma jattor man somman, gorima, bek kiju nosto oi. Te ekko Changma ijebe, not only me, bana mui noi, gottal ama Changma somajor manuchunor, specially jigun gabucchi gaburi agon, mui bekkunore mo bhei bonunore sidu hombe, ei jinissanir uguri tumi protest goccho bhei bon lok. Je gore sini goba gobi, edare gobana, odare gobana, ingili hoyekdin dhuri degongotte ekko mili, ekkana lamba gurinei naj taj gore. I don't know, mui ta nangan iyot mention no gorim, and mui guribar no sang, karon se milibo nangan mention gorile, sibe sidu aro jebak, je jai buduj, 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 buduj follow guri, follow guri duri bakkoi manuchchune. sibere. Ei siyen do bhulle, tumi proshroy dotte. Mui morottunore gobonge senotte, tumi proshroy dotte. Mui blogger-unore, roaster-unore maje moddhe hong. Tumi ettoman guri promote no goccho tarare tumi. Promote guriba, tarare omuk omuk hoba, aro bej sujog pan. Mane aro bej tarare je je sannoi sene sene tarar page-or iyegan bare, engagement bare, manuchchune tarare follow goron. Mui senotte prottek video-t hoi dung, mui je manuchchunor bepare hodang, je milegunore tumi hono din sibere follow no goccho goi. Follow no goccho goi, tara video share no goccho goi. Tarare borongso tara comment-ot jeinei tarare bujebar chesta goro. Dol dol hoda ho, bile bon sine gom noi, sine gom noi, sine gom noi, sine gom noi. Are tarattun sene do amar porobottite amar po saba, po ji, jigun ebak, sigun nosto obak. Amar bei bonun jigun agon, ukko udondi sola je gabur milegun udodon, porasona gotton, student-un agon, nosto obakke tara. A te pare mui hitte no parong, omuge pare mui hitte no parong, omuge gobi pare, o gobili uju, aro bej follower baronne. Thik se goba doribak. Manuj no sebak, e no sebak, uju goba doribak. Hi, se gottal Changma jatto dongso obakke. Specially idikke dhoronor hoyekko batpar osobbo militte. Eduroi hobatte icchung, gom thakko, suge thakko, mongole thakko, aji uji thakko. Ei video bo se jai se milegune dele se jom bichini sele more jinpa hobak mui hobor pang, but I don't care. Mui pono hokko du no pujung sigunore.